Radio Espace. Radio Espace. Le grand direct de l'actu. L'actu nationale et internationale. En langue nationale. Pulaar, Tiguidanke Diallo. Musidɓe ɓe kala kay korɗon on salmintinaama ka région men ɗo, ministre jo halfinaaɗo jannde tokosere nden, ɗum ko Mory Sangare, fewndo hewti Labe nder ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo. Wonno ko arti e toɓɓe goo ɗe laamu ngun e ahoduno kañum e syndicat mo ɓe waɗidi batti junngo e kaydiiri ndin. Fewndo ko fewndiri e ko humondiri e ŋakkere ngen ka baŋŋe jannde, wooday ko falti ɗon e nder o journal ɗo. Ka nder leydi men tippude nodditandu FNDC on fii ko yo jama o yaltu daro dankaranno fii ta manda tamo waɗu ka nder leydi men ɗo. Haray e nde alarbaare 12 février ɗo kadi golleeji ɗi wonno ko mayti ɗi fota ka saare Conakry. Ka leyɗe Afrik Benin tippude ko karamokoojo huutori golle mum e nder ɗum o faggitani warugol junkun duuɓi 7 ñande 3 février feƴƴuɗo ɗo e nder golleeji makko ɗin. Haray ɗum no hasii ka o fawe kaso hampo ma ñaawoore makko nden fuɗɗoto e nder ɗe balɗe 15 arane ɗen ka lewru maarasi. Ka gaɗa maaji to Peru ko conci ɗi tawata ko kaslamokooɓe woni e moƴƴinde ton ka ɓe waɗi maande maɓɓe woni ko heɓi polgal fota ko wona seeɗa. Musidɓe yiɓɓe ko hunorɗe ɗen ni en tinday jooni. Kala kay koron on salmintinaama, heɓi jooni balle ka tawata haray ɓe ka baŋŋe bireedi hari no dari dankara ni lannditi piiji goo, wuren ka ɓe faalano kadi ɓeydude coggu bireedi on, kono gila ndema ɗum piiji ɗi waywa ko deƴƴiti seeɗa. No nannditi si tawi haray ahodal woni ko heɓi hakkunde ɓe ka holda gollirayɓe ɓen fow haray farin on han e ɓe juɗooɓe bireedi e kañum ma kadi e yeeso ɓen ka gouvernement. Haray fii ko ɓuri ni en jentoto Ousmane Tounkara. Ko huɓɓiti muraadu ndun, ko tawi kon coggu farin on wonno ko ɓeydi gila ka marorde ka usine. Ko ɗun ɗoo waɗi haa kamɓe juɗooɓe bireedi ɓen moƴƴina gato, woni ko fiɓani anniye, kañun kadi ɓeydugol coggu bireedi wanngal. Wano woni siforde nii, ardiiɗo on mojobere mawnde hikkornde ka région, ko fewti kamɓe juɗooɓe bireedi ɓen. Hakkunde ɗoo seeɗa ɓe ɓeydi prix farine on ko usineji, bon, boulanger ɓe récolti, ɓe dari ɓeydi tigi tigi on, haray ko ɓeydi no yehi 3500. Ko woni tun, ella wonno ko yaltiti ka laawol ngol ɓe nanngani. Bon, kono ɓaari min informani ministre du commerce on. Bon, ɓay min o informama, o nodditi hooreeɓe amen ɓe, ɓe yiiti wadde jooni haray bireedi nga ko yeeyo 3000 francs e nder leydi ndi fof taw. Huunde ɓe ko lannitorde nden woni ko woni kon. Alla wanno, kamɓe ɓe nduu muraadu fewti ɓen, ɓe heɓuno nantondiral. Data ɗun ɗon ko fii lebbi tati. Prix farine on dey no ƴawi artaani ko no hara ɓe ɓeydi konti 20 000 francs e nder ɗii lebbi tati feƴƴuɗi ɗoo. Kono way haray gouvernement o yalta to men ko leɗɗe e piiji jokkuɗi sac farine on ɗin fow haray meɗen inni gasi jooni men ndaaray fow e mum. Bon, ɓen ni kadi ɓe accompagna men, ɓe addana men otooje ko wallitoo men addugol leɗɗe ɗen fii yo ɗuytan men. En anndintinay wonndema, si tawii coggu bireedi on waawii ñiiɓude ka guluuji tati ɗon, ko ko tawi kon laamu ngun wonno ko fodi ɗuytanay ɓe kamɓe juɗooɓe ɓen ko fewti soodugol leɗɗe on, maa ko ɗe adirtee kon, haa fodori ɓe wurin, ɓe heɓay otooje ko adana ɓe ɗen leɗɗe ɗe ɓe haani juɗirde bireedi on. Ousmane Tounkara, o weltanaama. Haray ko wano no min hollirnoo non, tippude ko tawata njulaaɓe goo wonno ko hewtoyi ka commune urbaine Labe ɗo, ɓe yiide maire on, haray konnguɗi wonno ko yaltiti e ɓawto mum. Ɓaytima haray ko ɓuri ɗuuɗude kon wonno ko sappori halfinaaɗo maakiti on, wonndema haray on no yewtude kamɓe njulaaɓe yewtere goo, o yaa kadi o yewtoya yeeso ɓen ka commune yewtere goo ko tippude ɗum rédaction amen on wonno ko tindi e makko fii faltagol ko laaɓi puy. Fatmata Diarra e Ba. Tenen 10 février 2020, njulaaɓe ka maakiti njano Labe ɗo hewtirno ka daakunde commune urbaine on, ɗum non ko fii wullitagol fii duuti ko ɓe ƴanta. E njulaaɓe heewɓe wonno ko sappori administrateur maakiti on wongol alaa waɗde ko farlii ɗum kon. Fii non ko fewti ɗum ɗon kon, Mamadou Teddy Ba, ɗum ko administrateur maakiti on hino jaabaade. Jooni ɗum ɗon Alla ko seede. Min mi wonataa hakkunde ŋalla saccindiray ɓe, commune on e jamaa on nder gaa. Mi waɗataa ɗum. Kono non mi darotaako mi yaha mi rapporta ɗo njulaajo si Alla jaɓii ka commune. Mi alaa kadi iwde ka commune, mi ara mi rapporta ɓe e jamaa on gaa. Wowluɗo ɗum ɗo woo, anndu o alaa preuve. Ko mi waajotooɗo gaa, mi waajoto par. Mamadou Teli Ba holluno wonndema hay njulaajo gooto diisaaki mo fii ko fewti argol maɓɓe ngol ka commune. Hay gooto diisaaki lan, min noddaa lan, ɓe yaari ka bureau. Ɓe inni haray ɓe faalaa nulude lan e commune o. Ko wowno goɗɗum si yani, ko chef secteur ɓe yiidete, ko ɓen ɗon mi yiidata e am min. Kala problème waɗɗo, mi waɗa délégation men tawoya e laamiiɓe men ɓen dow to, kono ɗum ɗo waɗaali ga e feyam ni. Administrateur Makiti on ɓeyditi ɗum ɗo. Ko kamɓe kadi e commune e maire o yewtidunoo fii concernant o ɗuma ɗo ɗen. Tanƴini noon wanaa gooto yawno, yaano capanɗe ka nder ton heewno tef. Nden ñande yewtaa fii ɓe inni vraiment yo ɓe ɗaɓɓane fittooɓe. Gila ka ɓe innano yo ɓe ɗaɓɓane fittooɓe. No halda fotta hari, si Allahu lanɗo jaɓi kamɓe kadi ɓe ndaara no ɓe yoɓira 500 francs. Woɓɓe e maɓɓe no wonani, woɓɓe e maɓɓe wonana. Mamadou Teli Ba, ko woni administrateur Makiti on, hari hino weltini njulaaɓe heewuɓe, kono ka fewndii ɗoo, ɗum wayi wa si waylitike. Ɓurɓe e maɓɓe ton weltoraaki mo jooni, e hino sappori mo wonugol sombo piiji buy ɗi kelɗa. Fatmata Diarra e Ba, o weltanaama. Haray, wano no min hollirnoo non ka wonorɗe, Mori Sangare wonno ko hewti ka saare Labe ga e nde yontere feƴƴunde ɗoo. E nder non ɗum wooduno ko yewti fii ko humondiri e ŋakkere nden telemma ka baŋŋe cellal e baŋŋe jannde. Haray e nder ɗum fayntin holluno wondema lanɗo leydi on gila nde maka aara nun no darii dankarani fii ñawndugol ŋakkere nden telemma ka baŋŋe jannde ton. Lors du discours de l'an de son Excellence Président Alpha Condé, il avait instruit de se pencher. Nder yewtere nde lanɗo leydi men ndi waɗi ka fuɗɗorde hitaande 2020, o torino gouvernement on yurnitagol lannditanɗe karamoko lekkolɓe ɓen. Ɗo e lannoode lebbi tati arani ɗin. Ado waɗde nde yewtere ɗon, hari ahodal goo kadi no waɗa. Ɗen ahode ɗon hunnano si wonaa toɓɓe ɗiɗi. Aranun ɗum, hari ko yurnitagol adadu karamoko lekkolɓe ɓen e nder départementji ɗin tati. Mun ɗum, senndutugol jawle ɗen hakkunde ɓen no. Hara no yehi jannooɓe yahayɓe 5055, ɓen no humpitaaka fii mun. Woɓɓe hara accitiino jannugol, woɓɓe goo kadi hara faatinoke. Si ɓen non fow hawtindiraama, hari ɓe ɓannay 7000. Si ɗen jawle ɗon yurnitaama, ɗe yahay miliyaar 14. Ɓay gouvernement on nodditii sendikaaji ɗin, ɓe innuno ɓe tawtaa on haaju ɗon. Ɓe holli hino ɓuri ɗum. Avec des informations que, au lieu de 5500, on aurait trouvé plus. Ɓawto ɗum wonno ko matte junngo waɗida kañum e laamu ngun, haray ko waɗi ɗum ɗon non ko sendikaaɓe goo ɓe tawata hari no seli laawol SLEG on, a tawata ko ɓe wonno ko hikki yeeso fii ko fewti o grève ɗo. Mori Sangare no yewtude ɗo toɓɓe goo waɗaaɗe e nder ngal ahoda. Et puisque ça faisait 14 milliards et quelques, le gouvernement Ɓayti maari ko miliyaar 14, gouvernement on wattuno ɗon miliyaar 6. Hari ko fewndi ko fii senndutugol ɗen jawle ɗon hakkunde jamaaji ɗi ɗum fewti. Conakry waɗane 450 000 lewru. Ɓe hawtindira e ɗum lebbi tati si ɓe jonni. Tippude e ahodal ngal. Wano Labe ga, ɓen non ko 600 000. E ɗiya préfecture, lewru bee karamoko lekkolɓe ɓen henndoto 700 000. Ka sous-préfecture ji, ɓe henndo 1 million. Ka district ji, ɓe henndo 1 million e 300 000. Ɗin non mbuuɗi, ɗi rewrataa ka banque, ko junngo e junngo ɓen karamoko lekkolɓe henndorta ɗin, ɓe jannata ɗon. Fewndi ɗoo, golleeji ɗin no waɗde. Nii nii, karamoko lekkolɓe ɓen, yahayɓe 51 000. Ko 28 000 woni e jannude. Enseignants, tout département confondu. 28 000 qui sont en situation de classe. Ka nder leydi men fayntin ko humondiri e baŋŋe jannde nden, ka tawata an ka fewndi ɗon, no woodi karamoko lekkolɓe ɓe fuɗɗitaaki yawgol janna ka lekkolji. Haray ministre halfinaaɗo jannde tokosere nden woni ko towni hito. Ne ka jettu Teluwel Diallo. Mori Sangare hollituno wondema ɓen jannooɓe ɗon si nanngitaali laawol lekkol on gila e tenen aroowo, ɓe martinte, ɓe lontiniree woɓɓe goo. O holli ko bee men lontina jannooɓe ɓe arataa ka kilaasi ɓen. Si lekkolɓe ɓen arii ka kilaasi, jannoowo on wi'i hino habbii yo suma darnu grève on, taw si menen men habboto ɗum fow? O'o, ko ɗum waɗi ɓee jannooɓe fow ɓe fuɗɗitataako jannugol gila e tenen, ɓe lontinirte ɗon e ɗon jannooɓe goo. Min mi wonaa mone goɗɗo, kono non mo arataa ka lekkol, on tigi lontinte. Ko ɗum woni ko o ɓangini. E laawol gootol ngol, Mori Sangare ɓangini wondema suudu ndu o ardii ndun hino ƴettude pehe ɗen fow fii ñinnugol on haaju ɗon. Gila Kankan ka o koɗii ton, e nder ko woni e jinndude fii waajagol jannooɓe ɓen, ministre Sangare humpitii wondema liddu ndee hitaande feƴƴunde e ngal ɗoo calendrier scolaire on yurnitataake. E ngal ɗoo, men yurnitataako happuuji humitiiɗi e ndee hitaande ɗoo ka baŋŋe jannde. Men eɓɓaa ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi si men accataa yimɓe ɓen koy fita jannde nden ka nder leydi men. Ko ɗum tintinŋi Mori Sangare. On weltanaama Kadiatou Teluwel Diallo, wano mi hollirnoo non ka hunorɗe e nder nodditandu Front National pour la Défense de la Constitution, masiraaɗum FNDC, fii yo jamaaji ɗi yaltu daro sakko ko humondiri e mandat tammo fewtuɗo Alpha Condé. haray ɗum wonno ko jokkiti e nde alarbaare 12 février 2020 ɗo Conakry. Haray Hamdallahi Koza hewti Bambeto haa Koloma, ɗum ko e nder commune Ratoma on, wonno ko jinnduru ndun maytidi fota kona seeɗa. Ne Tafsiratu Diallo. Gila ndema Hamdallahi naɓiya Koza, jinnduru masinji ɗin hari no maytiɗi fota e o alarba, battane mettu ɓernde mo FNDC o waɗi on. Ngeygu ngun e golleeji goo kadi waɗaano. Jamaaji ɗin no rentii fota e ɗin nokkeeli ɗon. Mo kala ko ɓurani ɗum ko heddagol ka suudu, sabuna senngo ɗon, soono woo soono haray piiji ɗin no wayli. Jinnduru masinji ɗin hari no maytiɗi. Ko jamaaji seeɗa wonnooɓe seppude wonanoo yi'eede e ɗin nokkeeli. Taksi moto en darotoo ɗon. Jamaaji ɗin hari alaa yewtirde ɗon fota fii bakagol. Ɗum ko wano si ƴettaama senngo farmasi e senngo Bambeto e laawoy daɓɓoy buy wonkoy ka nder kartiyeeji, hari pikopji e poliisi e sandarma mori no darna e ɗin nokkeeli fow. Gila ndema kadi Bambeto naɓi haa Koza, nawri non kadi haa Koloma. Muraadu ndun hari ko wooturu, ka tawata e nder mun hari otooje seeɗa no jinda. Jamaaji goo no jokkiti golleeji mun woowuɗi ɗin, senngo ka maakiti Koloma. E senngo ɗon kadi hari poliisi on e gendarme ɓen no darnaa ɗon. Pine hay gooto sunnanooka ka ɗate, wano ɓe weeɓitirnoo non FNDC on, ɗum ko ndun salndu dariindu dankarani fii wata sariya mawɗo leydi ndin wayle, fokkintingol e o alarba 12 février 2020, fii dartagol ko mbukku sariya mawɗo leydi ndin wonaa wayleede kon. Ndee mojobere torino jamaa Lagine on yaltugol hannde e janngo, kono e nguu noddaangu ɗoo, jamaaji ɗin nootanooki fota, senngo ka commune Kaloum, nokkuure tawaynde golleeji gouvernement on ko ton ɓuri heewirde. E wii journalistejo mo Guinematin.com, mettu ɓernde hay fuy yaltitaano e nden nokkuure ɗon. Ko fewti huunde wootere nden kadi, oo mettu ɓernde waɗanooka e nokkooli goo senngo Conakry, wattodaade e jaye goo ka leydi Lagine, Sina Koya. Kono fow e mun daditii darii e wonno ko darna e laawi heewuɗi. E maandinay tun jogondiral hay gootal maa barmuɗo heɓaaki tawo, woni ko holli gouvernement on. Tafsiratu Diallo weltanaama fayntin Koya haray e nder o bimbi alarba 12 février ɗo, ɗum ko ka maakiti Koya ton o noddirteeɗo Thomas Dietrich, ɗum ko winnda wowlaajo e ko ko nodditirteeɗo Le Média, wonno ko militaire ɗo, militairejo jatti junngo makko kaydiri newnandi mo waɗugol golleeji makko. Ɗum fewndo ko ƴettayno mbodooji jamaaji yaltuɗi hollugol mettu ɓernde mun ndin ka ɗate. Mamadou Kosa Sow. E nder bimbi o alarba 12 février 2020, ka maakiti Koya, Thomas Dietrich, o winnda wowlaajo gollanayɗo o entreprise nodditiraaɗo Le Média, wonno ko jatta junngo mun, kaydiri newnandi mo waɗugol golle makko ɗen ka leydi Lagine ga, ka tawata ko tedda paɗeejo jaɓi nde. Fewndo o winnda wowlaajo ɗon wonnoo filmude mettu ɓernde ko wonaa waɗeede ɗon kon. Ka mosaïqueguinée.com, ɗenɗodi e makko ka telefon, fii on haaju ɗon, o journalistejo immorɗo ka leydi France, ɗum ko Thomas Dietrich, wonno ko arti e no haaji on feƴƴiri non. O holli, miɗo jogii kaydiri newnandi lan gollugol ka leydi Lagine ga, hara ko kaydiri dagiindi. Ko entreprise jooɗiiɗo ka leydi France mi woni gollande, on hino nodditiree Le Média. Hari miɗo filmude mettu ɓernde ko wonaa holleede kon senngo Koya, ko on saa'i militairejo ari innimmi wondema ɗum ɗon hino toŋaa. Mi jaabii mo, ko ka nder quartier mi woni gollude, wonaa e nder camp militaire. On saa'i o faalaa jattude mbodooji ko mi ƴetti kon, kono mi salii. Ɓawto ɗum ɗon, o jattuno ndin kaydiri newnandi lan gollugol ga, ka o holli o jonnitataa lan ndi, fannii mi jonnaali mo mbodooji ɗin. Ko ɗum woni ko o holli, ka o yewtidi e mosaïqueguinée.com. Radio Espace. Radio Espace. Le grand direct de l'actu. En langue nationale, Pulaar, médias, région, santé. Thierno Oumar Tounkara et son équipe analysent et décryptent tous les sujets. Eyo, terlema ka leyɗe Afrik en atoray Burkina Faso, ka tawata hari ɓe wondi e hannde yontere yawtunde nden tippude ko wowo wonano waɗeede ton fii ndenonaare coronavirus. Ministre halfinaaɗo cellal ngal holli haray ɗum ɗon ko haala tun non aldaa e haqiiqa tiiɗanke. Kono woniri ka leyɗe Afrik ko sorti sanjo jeyaaɗo Chine wonno ko waɗa e sera tippude ka tawata e nder ɓalɗe feƴƴuɗe nden hari wowo no yaltitude wondema haray on no wondi e nde nawnaare nodditirteende coronavirus. Haray non ministre halfinaaɗo cellal ngal ɗum ko Claudine Lougué holli e nde talataare 11 février ɗo wondema haray ka fewndi ɗo ɗum ɗo wona haqiiqa. Haray on ɗo wonda e nden nawnaare kono ka fewndi ɗo yeeso ɓen ka nder leydi Burkina Faso no dari no dankaranni fota fii ɓeydugol hiwaare nden telen makka baŋŋe cellal. Haray ko welo welo mawlanaango woni ko wonani jamaaji ɗin ka nder leydi Burkina Faso ton ɓaytima haray ka Chine woni e hollude ɗo wondema e nde alarbaare bimbi ko ɓuri yimɓe 1100 woni ko lutti tippude nde nawnaare coronavirus. Hari e nde yontere feƴƴunde ɗo haray jamaaji ɗin ka nder leydi Burkina Faso ton no wondi e taƴu reydu fota ko ana seeɗa. Yo, Benin tigidanke Jallo haray ko waɗo karmokoyaagal jatta jama on ton e mo soomudi goo no hasii ka Konde fii warugol jiwun kun duuɓi 7. Kono woniri haray ko karmoko karamokoojo waɗoowo piiji aññiniiɗi ka tawata o jatta yimɓe ɓen, o huutora kadi wonkilji e bano Adama, woni ko hasi ko kaso hampoma tippude ko tawata mo jonnindiri juuɗe e goɗɗo. Ɓe wanni sombo warugol junkun duuɓi 7, ɗun ko waɗi ko ñande 3 février feƴƴuɗo ɗoo. Haray ko wari kun ɗon non ko fewndo ko waɗayno ɗen golle makko e nder jiiɓoldu. E nder ɗun ɗon non ka fewndii ɗoo kun junnetee kun Gracia no mayde makko nde weeɓitiraa non no yaltintini seytaane fota yeeso jamaaji ɗin. Haray ɓen ɗon ɗiɗo, maanaa ɓen faggitaniiɓe on haaju ɗoo wonno ko heññaajo e hankin bimbi on fii ko humondiri e mayde kun jiwun ka ɓe wonno e waɗde kun ko hulɓini anndintina ñande 4 février ɗoo. Benen ko yurmeende fota woni ko weeɓiti ton tippude ko tawata Prunel Gracia woni ko wara e nder o quartier Cotonou. Haray non o faggitaniiɗo warugol mo kadi ko yeeyidoowo e yumma makko ka maakiti ton. Haray wuren kun jiw yahayno fija ka boutique makko ɗon. E nder ɗun ɗon haray mo noddira mo ton ton ko fii mbuuɗi guluuji 18 francs CFA woni ko waɗi han o wari kun jiwun ɗon ɓayte maari mo faalaa yo jawdi makko ɓeydo. On non karamokoojo lanndii mo yo addu ƴiiƴan kañum ma e tere bano Adama. Eyo, ka invité haray ɗe wondi e haray Alpha Mamoudou Balde, ko Alpha Ousmane woni ko tindi e makko. Kono ado ɗun ka gaɗa maaji haray tippude ko conci ɗi kaslamokooɓe woni moƴƴinde heɓi doole, terle mapperu tigidanke on firtana en. Kono woniri ka gaɗa maaji to haray ko jamaaji maanaa kaslamokooɓe fewtayɓe guluuji 10 woni ko dari dankaran ni e nder ko ɓe kasa ton ngon ɓe waɗi maanaa entreprise ka nder kaso ton ɓe waɗi fii no ɓe moƴƴinira conci ɗe tawata haray ɓe waɗi maande e nder mun. Haray no winda wola ɓen telen ma ka RFI wonno ko hewtoy ton ɓe yii no ɗun woni e feƴƴirde non. Haray ko adii taw hikkinde haaju on e yeeso ɓen kaslamokooɓe ɗon ko suka mo duuɓi 32 woni ko hikki yeeso e nder mun. Ko ɗun waɗi han ka fewndii ɗoo nii ni haray ɗin conci ɗon no yeeyeede e nder aduna on fow e nder quartierji ka tawata jamaaji no mari jawle fota ko wonaa seeɗa. En joofiniray ngal kumpital ɗoo, haray terlema Venezuela o ɗaɓɓoowo laamu noddirteeɗo Juan Guaido woni ko arti ka nokkuure ton jonte tati ɓawto ko o iwi ton. Kono woniri haray Venezuela o ɗaɓɓoowo laamu ɗoo woni ko arti ɓawto ko tawata haray ɓurii nii jonte tati himo yalti ka nder leydi maɓɓe ton. Fii kala hari mo toŋanaa yaltugol ka nder leydi Venezuela ton haray ka fewndii ɗoo ko artugol makko ngol woni ko jaɓɓoraa ton ŋakkere e welo welo telen ma ka yeeso aéroport ton ɓayti maari députéɓe goo e jamaaji tambitiiɓe mo wonno ko jaɓɓii mo ɗon. Kono ko ɓurnoo taweede ɗon ko jamaaji goo ɗi tawata hari ɓe weltoraa mo, ɓe faalano mo yennude o, woɓɓe e maɓɓe wuren faalano mo fawde junngo. En anndintina e nder haaju on wonno ko tedda paɗe, e maanaa ko jamaaji e winda wola e wonno ko nannga e haaju on. E nder ɗun ko yani e maɓɓe ko jamaaji wonnooɗi hollude mettu ɓernde, ɓe tawtaano o wonɗo ɗaɓɓude laamu. Winda wolaajo goo wure wonno ko ŋata ton Usma e Ceerno Mar Tunkara. Haray ko haa ɗoo arduɗen fii ko fewti journal on, on jokkitanto en Grand Direct on. Tigidanke Jallo, on jaaraama. Haray ka karambol, Alaydi Sow no holli en no poliisi waawiri chauffeur, ko non maa ɓuri non chauffeur waawiri jon oto, sabu nde oto on no lanna, haray jon oto woni ko jukki. Ko Alaydi Sow firtanta en ɗun ɗon, terle ma ka invité en feƴƴay ɗon kisan, tinden e Alpha Mamoudou Balde mo Alpha Ousmane yiidani en e mum. Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'invité. Monsieur Alpha Mamoudou Ba, on jaaraama. On jaaraama ala Alpha Ousmane. Haray Monsieur Alpha Mamoudou Ba ko jibinande Labe ɗoo, kono hiɗon jooɗii Conakry, e hiɗon gollude e baŋŋe assurance je piiji buy. Haray wattani hakkil o wallike, o wallifike fii deftere e maanaa livre. Haray ko honɗun woni fii on livre mo winnduɗon? E maanaa on livre ko fii taw sukaaɓe ɓen e jamaa aussi, e jannguɓe lekkol a e fii ɓe wonɓe kadi ka média, ka presse. Donc, livre on, en fait, ko inni ko ndaarugol ka nder ko feƴƴi kon taariikaaji men, piiji moƴƴuɗi ɗin. Hara naa piiji ɗi laamuuji men jogii, hara ɗin ɗon, e gannde ɗen no holli ɗum no moƴƴanaa banu Aadama. Parce que nder aduna on, gila adunaaji ɗin fuɗɗi, e jamaa gooto heɓaali naamu wonɗo fixe. Naamuuji ɗin change. Donc, piiji wonɗi ka nder naamuuji men goo kiɗɗunooɗi ɗi nafaali, accita ɗi. Naamuuji goo no ton kelɗunooɗi, ndaara no wattiree ɗi ara ɗe janngay ɗi ka lekkolji men. Hara kadi ɗe waawi wattude gannde ɗe Afiriki waawata yeeyude ɓeya, fii yo Africain jon heɓu teddungal e hen fow. Livre on ko ɗum fayda yewti. Darsuji goo maa toɓɓe goo ka holluɗo wondema no waawi so tawi hikkorɓe Afrik ɗoo, ka leyɗe Afrik ɗoo, hiɓe ɗaɓɓude neweende, hiɓe ɗaɓɓude moƴƴere nokku goo e hoore ɓe acci moƴƴere nden takko maɓɓe. Ko honno ɗum ɗoo woniri? Gila ɓayda honno neɗɗo ɓaleejo on, gila o hetti indépendant, fayda himo jiiɓindira. E portooɓe ɓen e honno, e tugale njane goo e aduna on no addana mo solution ji. Hara wonde goo iɗi yaada. Hara wonde ka men ga tigi ɗo waawi ɗaɓɓude piiwoy solution woy hara no adaptani en e réalité ji men ɗi. Kono kadi e nder ɗum, iɗe waawi jawde kadi ɗaɓɓitoya nokku goo piiji ɗi en alaa ga. Na innugol ko fii portoyaagal, maa ko innugol ko annasaarayaagal, ɗen haani yahugol anndoya ɓeya secret maɓɓe on, ko honno ɓe moƴƴiniri otooje, ko honno ɓe moƴƴiniri avion je, ko honno ɓe heɓiri courant e ɗum ɗaa, heɓen ga kadi enen kadi adden siga no japonais ɓe ɓen waɗiri non. Haa jooni japonais ɓe ɓen no wondi e naamuuji maɓɓe kiɗɗuɗi, kono haa jooni kadi ɓe moƴƴinay otooje Nissan. Donc enen kadi ɗe waawi waɗeede siga ɗum ɗoo. Ƴetten naamuuji men kelɗuɗi ɗin, maren ɗin ɗoo. Naamuuji men ɗi annduɗen ɗi nafaa fus, wallataa neɗɗo o progressa. Wanaa heɓugol weltaare fenaandeere, garda ɗi hara ɗi nafataa en. Accita ɗin ɗon, yi'a ɗaɓɓa e ɗiya jamaaji, hara naa ka portooɓe woni chinois, woni japonais, piiji maɓɓe ton secret ji adden ga enen kadi, ndaaren no ɓeydoren, no waawi wonde ñande goo no gasa jamaaji men goo no waawi ɓe ay ɓurude, ndaaren no woniren yeeso enen kadi e nder aduna o. Min miɗo sikki haray teddungal ɓaleejo on ko e nder ɗo woni. Alpha Mamadou Ba, est-ce que haray hannde e nder ko watta haray no woodi leyɗe Afrik wonɗe e mise tawata no ɓamtude hoore mum, hara no ɗaɓɓoya nokku goo, hara ko woni ko bannge sariyaaji maa e bannge toɓɓe buy e nder leyɗe Afrik ɗe? Ɗin ko naamu, par exemple, Rwanda, ɗi leydi Rwanda ka Paul Kagame woni ton. Paul Kagame déjà ɗon, on anndi o aruno e situation tawi yimɓe no warde ka leydi makko, kono o naadaali e vanjagol e ɗumanno. O ƴetti piiji ka nder naamuuji maɓɓe, ko ko ɓe innata kon gacaca. O waɗi justice, sariya, fii no yimɓe ɓe wondita. Hara ɓe bonnunooɓe e bonnaaɓe ɓen waaway no wonditirde. Ɗum ɗon, par exemple, ka o kopiyaali justice portooɓe ɓe, o addi ɗon. Bon, ton kadi ka makko, tuma o ndaari ka naamuuji maɓɓe, o tawi piiwuno ton kelɗuku wo, hara o utilisé wonde, o utilisé. Ɗum kadi haɗaali, o yehi kadi ka portooɓe ɓen, maa ɗum ka japonais ɓen, partout, o ɗaɓɓa piiji hara ko jamaa maɓɓe on alaa ton. Ɓe waawa ɗum o adda Rwanda, o wallu Rwandais ɓe ukko e mum haa ɓe waawa piiji ɗin, hara ɓe en même temps ɓe waaworde seeɗa seeɗa, hara leydi makko ndin kadi no bénéfice ude e mum, hiɓe wuurde no moƴƴiri. Ghana kadi, o wonɗo toon fewndo ɗo, on non kadi gila ari. O ndaari o tawi ɗum ɗon kadi Afrique fof woni ɓe on ɓe économiste ɓen ɗon fof aldi faami ko ɓe portooɓe wano o FMI e Banque Mondiale. Ɗi eddi ɗo ko ɓe ne waɗude nga alaa e nafude fus. Donc, kanko o arrêti, o seli taw ɗum ɗon. O ni kanko jooni o yalti on programme ɗon. Hatta leydi makko ndi no marsude. Économie mbuuɗi Ghana e ɓe no kelɗi. Et puis mo, o naati kadi ka remo agriculture on. Ɓe wallude ɓe fii non kadi wattore produit ji agricole, hara yeey transformete ton. Mo gollude kadi e géant mondiaux ji ɗin ka technologie wano Google en. Google neɓata uddita ton centre IBM, siga ɓen non fof. Donc, e en même temps, hiɓe luttidi kadi e naamuuji maɓɓe gono ton Ghana ton, fii wondugal ngal, fii wondugal ngal, wano naamuuji gono ton, wano teddungal, wano hersa. Parce que leydi kadi si alaa yimɓe ɓen si hersataa, ko karan, hara ndimo alaa, hersaaji e piiji gono ton e wondigal jamaaji ɗin. Donc ɗum ɗon fof ɓe wondi e ɗum ɗon, mais en même temps ni ɓe ɗaɓɓude kadi ailleurs piiji no leydi maɓɓe ɗin hettor. Min mi sikki Afrique ko e ɗin laawi ɗon jokkata. Fii ɓantal ɗi njani goɗɗi goo ton, haray ɗon ko yeeso ɓe farli ma eɓɓooreeji ɓantal leydiiji ɗi. Mi anndaa kasi ɗon eɓɓiton goɗɗum ka nder bukki mon ton, ko fewti jamaaji ɗi ɗuuɗaa doole ɗi maa ko miskinɓe ɓen ko wiyetee ko. Ii, ɗon anndi miskinɓe ɓen, si wiyaama miskinɓe ɓen, min taw ko mi ndaarata min ko ɓe wonɓe ka fulawaaji Afrique, parce que ko ɓen ɓuri ɗuuɗude. Mais ɓen non ko ɓen kadi arde ka saareeji souvent, ɗum wonno ɗuuɗina kadi ɓe wonɓe ɓe alaa golle ɓen, waɗa non jooni wano nebbam, wano essence sumayɗo soodo ɓe. C'est-à-dire ko essence gono ɗo, mais ko yawa tun lekkungal ñaɓara sumay. Donc ɓen ɗon si ɓe lutti ton, kono non ɓe luttirta ton, ka ɗumaji. Wonaa ɗaɓɓugol tun barakaaji mawɓe maɓɓe ma ɗuma. Suka no haani, c'est-à-dire no haani heɓugol fondo kelɗuɗo. So tawi ko ɗumaaji tun, o doga o yaara nokku goo, o ƴetta ndiyan ɗan, ma o ƴetta ɗum o yaara nokku goo. Donc, ɓen ɗon taw si ɓe wonay ton, pelletti ma waɗe courant ka fulawaaji. Parce que en anndi si courant no woodi, facilité janngugol paykoy koy. Facilité kadi golle woy buy no ton, wano coiffeur yaagal, wano chargement, chargugol batterie, wano janngugol piiji buy, ɗutte ton e wano kadi remooɓe ɓe waaway kadi utiliser on courant, ɓe mara piiji ko ɓe remi ko. Ɓe waɗan no moƴƴa, ɓe transforme, ɓe yaha ɓe yeeya. Donc, yimɓe ɓe yoyta finalement, ɓe ndaara téléji maɓɓe, ɓe yiya piiji buy, ɓe yiyata vraiment intérêt yawgol ka saareeji, forcément wona ton wonde. Sangol, sangol. Donc, min ko mi yii, maanaa taw wallugol Afrique on ko ɗon, ko o monde rural. ko ko ɓen ta kon montirngal. Ɗum ɗon ko fuɗɗorta, ko ndaarugol solution ji africain ɓe ɓen. Ko Afrique fayda ɗo jooni woni monde rural on alaa courant. Sa ndaari ɗo leyɗe buy monde rural on ton alaa courant. Yimɓe ɓe waawataa luttude e ɗum ɗon. Ko maa ɗaɓɓe ke moyen ji maintenant fii électrifiegol monde rural Afrique. Ɓe wonɓe wallude Afrique, mi sikki ONG ma Bordeaux Barda ma ɓe fof, ko ɗum ɓe doit ndaarude, min mi sikka ɓe la priorité. Deuxième piiji ko ndaarete ko officier état civil. Officier men état civil Afrique ɗo, partenaire ɓe walla ɓe ɓen Banque mondiale ɗum, ɓe waɗa ɗum priorité. Si goɗɗo le alaa fiche, ko si fichier état civil kelɗuɗo alaa e leydi, a anndataa ko honno jawle ɗen senndirte. Ko ɗum e ɗum buy ka wonta. Si fichier kadi on, fichier kadi no kelɗi, e waawataano kadi wonde ɗo e habbagol, par exemple, élection ji duuɓi duuɓi, commission o électoral o, CENI o jooɗoo ɗo, e fii organisugol rendez-vous électoral o gootum, waɗana en duuɓi duuɓi, ma yimɓe okkodira warta. Parce que si tawi on fichier no kelɗi, haray siga ka portoɓe ma ka ɗuma, kamɓe organisugol élection no ƴettata. C'est parce que haa jooni on fichier waɗaaka soobee. Enregistrement jonnugol kaydi naissance paykoy koy, annda ko homɓe woni wuurude, ko homɓe woni heɓeede, ko homɓe woni maayude. Ɗum anndaaka Afrique tigi tigi on. Anndaaka. Donc, on entreprise ji ɗin, ko honno woni enregistré de, oɗo ko honno ɗum anndaade. Ko maa taw ɗum ɗo fof annde wona ko laaɓi, annde si jawle wona heɓe ɗen, ko homɓe woni, ko homɓe woni atindini ɗum ɗo vraiment aussi ka o aide ɗo, o ballal ɗo. Homɓe woni atindini si aɗa ballal ɗo. Si ɗum anndaaka, annde haray min mi sikka haray ko e fenaande wonda. E jooni haray min ko mi moƴƴinani o livre ɗo, surtout mi utilise ton yimɓe buy kelɗuɓe no fii affaire o immigration, fii o affaire o tampereeji men ga, fii affaire kadi fii janngo janngo on si Afrique kontay, mi utilise defte yimɓe buy, analyse maɓɓe buy. Donc ko surtout fii jeune ɓe ɓen kadi, e fii mi ndaari mi tawi tigi tigi on fenaandeeji buy no ka ley men ga, yimɓe ɓen no mari ga ko ɓe innata comme illusion de la connaissance, c'est-à-dire ɗaɓɓugol no anndira, hoolora ganndal ɓeya ngal. Hara anndaa o leyɗe ɗaɓɓangol hoore muuɗum, haala ni tuppiiji Bordeaux Bardaaji. Donc, on livre ɗon, ko non mi waɗani mo fii sukaaɓe ɓen, e fii kadi ɓe ka médiaji, e fii intellectuel ɓe ɓen, jannooɓe, waaw, no waawi mo utilisude, fii vraiment yo anndu e piiji aduna ko to suti, maa ɗum ko honno kadi solution ji ɗi waawaten heɓude, fii no Afrique yaltira e nde ɓillaare. Awa, Alpha Mamadou Ba, mi weltanike. Ah, yo on jaaraama, ko mi weltani on. Alpha Ousmane. Radio Espace, le grand direct de l'actu. Reportage. Eyo, musidɓe, ɓe terle makka reportage haray ɗe wondi e Oumar Sadio Diallo. Oumar Sadio Diallo, min tolniti on kadi ka studio. Haray ko non woniri, Ceerno Oumar Tunkara, min salmintini on. Haray on yewta en ko fewti belsuɓe wakkilini ɓe heɓangol hoore mum, hara ɓe tuɗanaali goɗɗo goo junngo. Ko non woniri, wano no geroɗon non, haray buy no ka saare ɗo, wano no mi holliri non, hay si ko tawi tun ɓe laƴay tun woni, ɓe rondo piiji, ɓe yaha ɓe jooɗoo ka sera juulirde, maa ɓe naata e toragol. Jooni non, hara en tindidi ɗo e jukkunnaaɓe ka tawata woɓɓe ko koyɗe mari problème, woɓɓe ko juɗɗen, kono ɗum e ɗum mum, ɓe immaade, ɓe daroo tigi tigi, ɓe gollana hoore maɓɓe, ɓe tambitoo ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe wuura lakkere maɓɓe nden. Eyo, haray en heɗoto ɗo reportage Oumar Sadio Diallo, on tuma yiitiden ɓawto mum. Irte e mum tawata tere maɓɓe goo hino mari ella. Ko honɗun non woni jukkunnayaagal? Oo jukkunnaajo mo men tindidi e mum ɗoo hino yewtude. Wano hollirɗon ni, aaden jukkuɗo ko taweteeɗo heɓi ŋakkere ka nder ɓanndu makko, woni ka cellal, woni ka haqqille, woni ka mbawdi. Donc, nden ŋakkere ɗon ino waawi mo haɗude o wuurirde maa o wonirde wano fow woniri non. Marɗo junngo wooto, oo suka jukkunnaajo ɗoo, kañun kadi hino artude e nawnaare makko nden, ka o holli wonde kanko o hersiraa ɗun non. Haray ko junngo wooto, ko ɗun woni nawnaare nden. Hara ɗun non neeɓi ko nanngunoo lan, kono ko non mi njanɗiri e mun. Na, min mi yahi ɗun non, si mi yinno mo fus suwata yam, parce que min mi waɗa hakkillan, ko mi handicapé jo. Si tawii non buy e jukkunnaaɓe ɓen, golle maɓɓe ko yaltugol toro, Alseydi Bari, e wi'i makko kanko, o immoto daro o wakkiloo fii no o wuurira lakkere makko nden. Ko mi handicapé jo. Ko koyɗe an ɗen woni moƴƴa. Itti ka mi heɓuno duuɓi 8, bon, mi paralyse. Mais itti on tuma ka mi paralyse no, mi yiitay no way mi paralyse. Min, min kadi ka ɓernde an, mi jooɗortaako ni. Min kadi mi faala wuurude e lakkere an nden, hara wonaa yaltugol ka laawi toro. Ka tawata heɓii duuɓi buy himo nawni waali, kono ɗun hattaa himo waɗde golleeji buy. E nder ndun muraadu ɗon, o connectoto ka internet fii ɓeydugol ganndal. Ka tawata non nii nii, o wowlay haalaaji buy. Ko non woniri, lan wonno paykun hari miɗo yiɗi janngugol ngol moƴƴa. Donc, fii mi heɓi accident on haɗaali mi continue kadi miɗo janngorde, miɗo janngorde. Donc, hari mi wowlay anglais, mi wowlay espagnol, portugais, e haalaaji Gineenji kadi buy, wano Pular e Maninka e Soso. O jukkunnaajo mo junngo wooto mo men tindidi e mum, o holluno wonde himo e mojobe sukaaɓe buy, kadi himo waɗorde golleeji buy. Ko non woni haray lan e mojobe buy, e groupaaji, associationji lan e muɗum, e senngo goo ɗen kadi haray lan yaarde ka diina, kene jaare ko mi jannoowo Alqur'an, e ko wayti non kadi lan gollana entreprise, kono ɓe ƴetti lan non comme agent de terrain. Alseydi Bari, ko wonɗo cippirde fota, ka tawata himo mari mojobere, tawata ko turnayɓe pese, e waɗayɓe gimɗi e ko nanndi e mum. Miɗa jogii troupe, on troupe an no inne Figiden Findinen, ɗum men waɗay théâtreji, men waɗay piiwoy bus, e ka Misery Fuuta kadi, milan ton kadi, meɗen mari ton club littéraire, ɗon kadi men waɗay piiji bus, o fii ɓannditugol jamaa on, sensibiliser jamaa on. Ka huuɓingol, o jukkunnaajo arano mo men tindidi e mum, o jaɓaali weeɓutude innde mum nden, o holluno wonde jukkunnaaɓe ɓen hino haani immaade wakkiloo, hara ɓe waɗaali ka hoore maɓɓe huunde ɓe waawataa, waajii ɓe ɗum ɗoo. Kala marɗo ŋakkere ka nder ɓanndu makko wi'eteeɗo e mo jukki, hara yo miijito ɗen wooday ko o waawata waɗde. Mo bee no mari rôle mo o waawata jouer. Fow non fotataa, hinaa fii oo ɗoo waɗii ɗum ɗaa, oo ɗaa kadi waɗirta ɗum ɗaa. Mo bee no woodi ko waawi waɗde kon. Ko yo on tigi miijito, o ndaara embere mbawdi makko ndin e taaga makko on, ko honɗum o waawata waɗde fii wallitagol ɓe wondi ɓen, fii wallitagol jamaa on. Radio Espace. Eyo, Oumar Sadio Diallo, haray en heɗike yewtere mon nden, haray ko honɗum watta ton ɗon, ɓay ɗino anndaa buy no ton, haray woɓɓe nanndintina e hoore mum hay jokkuɓe fii tun no ɓe ɗaɓɓira e goɗɗum junngo jamaa on. Ko non woniri, sa yii leydi ka tawata torotooɓe no ɗuuɗi, haray ko tawde jamaa on hino tammbitaade ɓe. Ɓayru a yi'ay ka saare men ɗo, tawata goɗɗo, mi holli hara ko kollun kun tun ɓooti, o haɓɓa kun ɗo jinna saare nden fof fii toragol. Woɓɓe kadi non ko ɓuri ŋalɗinde ko tawata woɓɓe haray no selli, Ceerno Oumar Tunkara, hara e teral maɓɓe hay gootal bonaa, kono haray ka yiɗaaɓe o hiɓe toro ɓuri selluɓe ɓen. Haray ɗum non kadi hino haani accude. Donc si ɗa belsi ka tere, haray ɗum hollaa tigi tigi e a waawataa waɗde hay huunde. Ko tawi ko honɗum ɓuri hulɓinaade? Ko si tawi hakkille maa ɗen heɓi problème, ko ɗum non woni hulɓinaade. Si tawi tere maa ɗen ko teral gootal, e haray no woodi ton golle ɗe waawataa waɗde. En jentike ɓee ɗoo, hiɓe jokki kono hiɓe waɗde golleeji buy. Eyo, haray Oumar Sadio Diallo, mi weltanike on. Ko en anndintinay ka karambol ko Alaydi Sow, ka o holli en no poliisi waawiri chauffeur. Ko non ma ɓuri non, haray chauffeur waawiri jon oto, sabu nde oto on no lanna, haray jon oto woni ko jukki. Haray ado ɗum ɗon fow en tinda e Alseyni Balde fii ko fewti jaanal ngal. Radio Espace, le grand direct de l'actu. Tous les sports. Eyo, haray Alseyni Balde hewtii ka studio ɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Ceerno Umaru. Eyo, haray ka ƴaanal nanen ka toɓɓe hunorɗe on hollunay wondema ñallal 11ɓal ko fewti Ligue arano on no jokkiti e talaata ɗo. Haray ko non woniri, haray non en humpitay yiɗuɓe ɓen Felo Star de Labi hankin ɓe rukano ɓe piya ɓe waylita biiji tati, ɗum ko Luuɓa FC de Telemele waɗi ɗum, ɗum ko senngo Stade Fodé Fissa Kindia, haray non ngal polgal club Telemele on haray waɗi ɓe saffinike ka pilaasi njowaɓo, ɓe mari toɓɓe 16, ɓe hewtitike o kippu Felo Star de Labi, ɓe fof maɓɓe ɓe mari toɓɓe goote. Eyo, haray ka kumpital ɗimmal ɗon holli en wondema ko tefande sakkitore ko nde CAF waɗi terlema Cameroun fii CHAN 2020 on. Ko non woniri no humpitorɗo non e nder balɗe jeego haray hurɓa on waɗete fii ko fewti ko amaana tirage au sort on fii ko fewti fii CHAN 2020 on ko laatoto senngo Cameroun haray non e wano gollayɓe ka Confédération Africaine de Football ɓe immini ton woɓɓe fii ndartugol si tawi hara golleeji ɗin no yaarde no haaniri non. Haray non ɗum ko wano stadeji ɗin, wano labutaaniiji ɗin, ko nannditata e ɗum. Ɓay haray ɗum ɗon no tawda e fii ka cahier de charge, ko ɓe wi'ata kon cahier de charge Confédération Africaine de Football on. Haray non terenji ɗin ka haani fijeede ɗum, ɗum ko Douala, Limbe, Buea e Yaoundé. Haray non kadi en anndintinay CHAN on, CHAN 2020 on laatoto ñannde 4 haa ñannde 25 avril, senngo Cameroun. Haray non Lagine no tawda e ndun fijindaaru ɗon. Eyo, iwgol Emmanuel Adebayor ya Olympia woni ko dagina. Ko non woniri haray humpitay no, en anndintinay non Emmanuel Adebayor, ɗum ko o joueurjo Togo, haray non mo mari duuɓi 36, haray o signi contrat senngo leydi Paraguay, ɗum ko kippu Olympia on, haray non o hewtiray toon ñannde juma on, fii haray yo tinditu e winnda woyola on, ɓe holla mo, ɓe anndina jamaa Paraguay Européen on, o hewti o fijanay e o kippu wi'eteeɗo Olympia. Haray non en anndintinay Ceerno Oumar Tunkara, Emmanuel Adebayor, haray o fiji Arsenal, o fiji Tottenham, Manchester City, o fiji kadi Real Madrid. Haray non kabi o seedi e ɓe o kippu wi'eteeɗo Kayserispor, ɗum ko senngo Turquie, kabi e lewru décembre 2019, hari o alaa fijude, kono haray Allah walli mo o heɓi ka o yowo senngo Olympia, senngo Paraguay, ɗum ko Amérique du Sud. Gasi haray Alseyni Balde ɗon holli e wondema Cristiano Ronaldo moniɗo fota no tori ballal. Ko non woniri, haray no humpitorɗon non, ɗum ko ɗimmooɓe men o journal espagnol wi'eteeɗo Marca holli Cristiano Ronaldo no moni fota fota, wonaa seeɗa, mo monani ɗimmooɓe makko ɓen, ɓay haray no humpitorɗon non, ko kanko tun woni fayda markande ɓe. Haray o holli ɗimmooɓe makko ɓen alaa jonnude no ka nder terrain no faalira non, alaa fijirde no faalira non, fii yo kippu Juventus on yo waaw heɓude polgal. Haray non no humpitorɗon non, haray non ko laabiiji ɗiɗi on ni e nder balonje tati ɗe ɓe fiji ɓe perdude. Haray ko ɗum waɗi Cristiano Ronaldo yewti entraîneur makko on, o yewti e yeesooɓe Juventus ɓen fii hollugol mettu ɓernde makko. Gasi hara en joofiniray ɗo ka tawata leydi Maroc ndi woni ko yaadi e ñaari asi buy, ɗum non ko fii kippu paykoy koy e kippu mokobaaɓe ɓen. Ɗum ko ɗum ko ka karate. Ɗum ko ka karate, haray ko non woniri, haray ɗum ko senngo Tanger laati, e ɗum ko édition 2020 on, haray non ɓe organisuɓe ɗum, ɓe tolnuɓe ɗum, ɗum ko Maroc, haray ɓe heɓuno médaille ji wano ñaari asji 37, haray ko woni médaille wano ñaari as ko woni kon kaŋŋe e kaalise, ɓe heɓuno ɗum fota fota wonaa seeɗa. Égypte kamɓe kadi ɓe heɓuno médaille ji 39. Algérie kamɓe kadi ɓe heɓuno médaille ji jeenay e nder ndu fijindaaru ɗum. Haray non en anndintinay Lagine tawdano e ndun fijindaaru ɗon, kono haray kamɓe ɓe artuno, ɓe heɓaali médaille hay fus, ɓe heɓaali ñaari as hay fus. Haray non kippuuji tawdaaɗi ɗin e ndun fijindaaru ɗon, Ceerno Oumar Tunkara, en anndintinay Togo, Afrique du Sud, Namibie, Bénin, Burkina Faso, ɓen ɗon on fow ɓe heɓuno ñaari as, e wano Nigeria, Botswana, Niger, Cameroun, kamɓe kadi ɓe heɓuno kala e maɓɓe médaille gooto, kono Lagine hay gooto, hay ñaari as hay gooto heɓaali ɗum, no hawni. Gasi haray en faltike Alseyni Balde, men weltanike on ko fewndo kisan feƴƴeten ka kara.